Incwadi kaYohane, isahluko sesithathu, iyafundeka. Kwaye kukho ke umntu wakwabaFarisi ogama linguNikodimo, umphathi wamaYuda. Lowo weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabhi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akakho namnye onako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena, ukuba uThixo akanaye. Waphendula uYesu wathi kuye, Inene, inene ndithi kuwe, ukuba akuthanga umntu azalwe ngokutsha, akanabubona ubukumkani bukaThixo. Athi uNikodimo kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Angaba nako yini na ukuba angene okwesibini esizalweni sonina azalwe? Waphendula uYesu wathi, Inene, inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya, akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Okuzelwe yinyama kuyinyama, nokuzelwe ngumoya kungumoya. Musu ukumangaliswa ukuba ndithe kuwe, nimelwe kukuthi nizalwe ngokutsha. Umoya uphephezela apho uthanda khona, uze usive isandi sawo, kodwa ungawazi apho uvela khona nalapho usinga khona. Bakwanjalo bonke abazelwe ngumoya. Waphendula uNikodimo wathi kuye, Zingathini na ezi zinto ukuba nakubakho? Waphendula uYesu wathi kuye, Wena ungumfundisi nje wakwaSirayeli, akuzazi na ezi zinto? Inene, inene ndithi kuwe, sithetha esikwaziyo, singqine esikubonileyo. Nisuke ningabamkeli ubungqina bethu, ukuba ndinixelele ezi zinto zasemhlabeni, naza anakholwa. Nothi na ukukholwa ukuba ndithe ndanixelela izinto ezisemazulwini? Akukho namnye unyukileyo waya emazulwini, ngulowo yedwa wehla ephuma emazulwini, uNyana womntu, lowo usemazulwini. Njengoko uMoses wayephakamisayo inyoka yentlango, umelwe ngokuphakanyiswa, ngokunjalo uNyana womntu, kuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Kuba wenje nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama uNyana wakhe okuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Kuba uThixo akamthumanga uNyana wakhe ehlabathini ukuze ligwebe ihlabathi, umthume ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. Lowo ukholwayo kuye akayi kugwetywa, ke lowo ungakholwayo usele egwetyiwe, ngokuba engakholwanga kwigama lonyana okuphela kwamzeleyo uThixo. Ke kaloku umgwebo nguwo lo, ukuba ukhanyiso lufikile ehlabathini, baze abantu bathanda ubumnyama ngaphezulu lokhanyiso, kuba imisebenzi yabo ingendawo. Kuba bonke abenza okubi bayaluthiya ukhanyiso, bangezi elukhanyisweni, kuze imisebenzi yabo ingohlwaywa. Ke lowo uyenzayo inyaniso uyeza elukhanyisweni, ukuze imisebenzi yakhe ibonakalaliswe ngokuba isetyenzelwe kuThixo. Emveni kwezi zinto weza uYesu nabafundi bakhe emhlabeni wakwaYuda, wakha walibala khona apho nabo, wabhaptiza. Wayeke noYohane ebhaptiza e-Enon kufuphi neSeylam, ngokuba amanzi ibe maninzi khona apho. Babe besiza ke bebhaptizwe, kuba ebengekaphoswa entolongweni uYohane. Kwakukho ke imbuzwano kubafundi bakaYohane namaYuda ngokuhlanjulula, beza kuYohane bathi kuye, Rabhi, lowo wayenawe phesheya kweYordani umngqinela, yabona yena uyabhaptiza, beza kuye bonke. Waphendula uYohane wathi, akanakwamkela nto umntu engayinikwanga ivela emazulwini. Nina ngokwenu niyandingqinela ukuba ndathi andinguye uKristu mna. Ndathi, ndithunywe phambi kwakhe. Lowo
unomtshakazi ngumyeni.